Suksma kantun miarsa Orti Bali, pamiarsa, pangrauh wisatawan ring wewidangan Ubud Gianyar naenin nedunang rikalaning status Gunung Agung kantun ring level awas. Nanging sane mangkin, pangrauh wisatawan kajantenang sampun ngakehang, sakadi sane kapanggihin ring makudang-kudang genah wisata. Wewidangan Ubud pinaka silih tunggil genah wisata ring Bali sane daweg puniki keni pawasana sangkaning status awas Gunung Agung. Sasampune status katedunang, pangrauh wisatawan sampun ngakehang. Sakadi sane prasida kapanggihin ring makudang-kudang hotel ring wewidangan Kadewatan Ubud. Pelaku pariwisata Pande Istri Maharani Prima Dewi maosang, sasampun status erupsi Gunung Agung katedunang, saha promosi pemerintah yening Bali aman, wenten 50 kantos 60 wisatawan sane rauh marerepan ring hotel irika. Yadiastun pangrauh wisatawan nenten banget akeh, nanging kawentenanipun pateh sakadi ring sasih sane pateh ring warsa sadurungnyane. Parindikan punika nyinahang pangrauh wisatawan sampun macikang. Saya kira kemarin peningkatan status level Gunung Agung itu cukup signifikan efeknya kepada kami pariwisata di Bali, khususnya di hotel ya. Karena statusnya meningkat itu persis pada penghujung musim ramai. Sehingga memang kami menerima beberapa pembatalan dari travel agent, dan saya kira juga teman-teman yang di lingkungan di Gianyar atau di Legian juga pasti terkena dampaknya. Peningkatannya, kita sih on hand sekarang ini masih sekitar 50%, 52, 48, antara kisaran itu. Tetapi ini juga memang musim low season ya. Jadi kita belum bisa mengatakan bahwa turunnya level ini berdampak langsung bahwa kita, artinya meningkatkan okupansi kita juga. Yadiastun pangrauh wisatawan sampun mawali sakadi jati mula, wisatawan majanten setata kelingang indik wewidangan sane prasida karauhin wiadin sane nenten kadadosang. Trimaja Bali TV.